Кафизма. 9 Псалом, 64. Тебе подобает песнь, Боже, в Сионе, и Тебе воздастся молитва во Иерусалиме. Услыши молитву мою, к Тебе всяка плоть приидет. Словеса беззаконий приимагоша нас, и нечестия наша Ты очистиши. Блажен, егоже избрал еси и приял вселится во дворех твоих. Исполнимся во благих дому Твоего, свят храм Твой. Исполнимся во благих дому Твоего, свят храм Твой, и дивен в правде. Услыши ны, Боже, Спасителю наш. Упование всех концей земли и сущих в море и далече, уготовляяй горы крепостию Своею, препоясан силою, смущаяй глубину морскую. Шуму волн его кто постоит? Смятутся языцы и убоятся живущии в концах от знамений Твоих. Исходы утра и вечера украсиши. Посетил еси землю и упоил еси ю, умножил еси и обогатити ю, река Божия наполнися вод. Уготовал еси пищу им, яко тако есть уготование. Бразды ея упой, умножи и жита ея, в каплях ея возвеселится возсияющий. Благословиши венец лета благости Твоея, и поля Твоя исполнятся тука. Разботель красная пустыни, и радости холми препояшутся. Одеяшася овны овчии, и удоли умножат пшеницу. Воззовут, ибо воспоют. Дякую Богу і всім святим.